Jaa, aitäh! No see, mida me oleme siin kuulnud nüüd Kristen Michali suust, on skandaalne. Ja see, mida me kuulsime Lauri Läänemetsa suust, on veel skandaalsem. Kulla sõbrad, te lükkate politsei tanki. Politsei otsustas korrakaitseseaduse alusel. Kas korrakaitseseadus on ülemakt kui põhiseadus? Kes andis politseile korralduse? Kas politsei viis läbi ebaseaduslikku jälitustegevust? Ja ärge irvitage seal! Ärge irvitage seal! Kuulake, mida teiega räägitakse ja küsitakse. Te ei ole Jumala armust seal puldis. Te olete Eesti rahva armust seal puldis. Ärge irvitage. Me oleme Eesti rahva esindajad siin. Palju rohkem kui teie. Nii et palun käituge viisakalt. Palun, lugupeetud seltsimees esimees, kutsuge nad korrale. Ma väga vabandan. Lugupeetud Mart Helme, esiteks ma ei ole teile seltsimees. Mart Helme, ma palun nüüd tähelepanu. Ma palun teid inimesi siin saalis mitte sildistada ja palun jätkake nüüd oma küsimusega ja palun esitage see rahulikul, viisakal moel ja arusaadaval moel. Palun. Korrale, et nad käituksid soliidselt, ei irvitaks, ei ajaks omavahel juttu, ja ei valetaks ei avalikkusele ega rahvasaadikutele. Korrakaitseseadus ei anna õigust ebaseaduslikuks jälitustegevuseks. Ebaseaduslik jälitustegevus ilmselt toimus, sest vastasel korral ei oleks punane kraana teadnud olla täpselt sellel kilomeetril, kus ta oli, et maha tõsta kuju, mis ei kujutanud ennast avalikkusele mingit ohtu. Täpselt nagu ei kujutanud avalikkusele mingit ohtu ega kuritegu see, et seda kavatseti kuskile püsti panna. See ei olnud mingi riigipöördekatse, see ei olnud mingisugune mässukatse, see ei olnud mingisugune korratuste korraldamise katse. Ja kui te räägite ennetamisest, siis ennetamine oleks pidanud toimuma eelnevalt läbirääkimiste teel, veenmise teel. Miks te ei saatnud sinna dialoogi politseid, nagu oma armastatud punamonumendi juurde Siselinna kalmistule? Vaat Siselinna kalmistul oli dialoogi politsei ja okupatsioonirežiimi sümbolid seisavad seal püsti suurepäraselt ilma igasuguse teiepoolse sanktsioonita. Ja minu küsimus nüüd peaministrile on, ma tegelikult pean teda nukuvalitsuse peaministriks. Kas need mehed, kes võitlesid 44. aastal, nii talvel, suvel kui kevadel okupatsioonirežiimi vastu, olid bandiidid või olid nad Eesti vabadusvõitlejad? Palun selget vastust. Kas teie hinnangul oli tegemist bandiitide ja fašistide käsilastega või oli tegemist Eesti iseseisvuse ja Eesti perekondade evakueerumisvõimaluse eest võitlevate inimestega? Aitäh, Mart Helme. Härra peaminister, enne kui te vastate, et ma tuletaks Riigikogu liikmetele meelde, et küsimuse esitamiseks on aega 2 minutit, mitte 3 minutit. Et palun ka sellest reeglist kinni pidada, et vastasel juhul meil ei ole võimalik, kui ei suudeta reeglitest kinni pidada, meil ei ole võimalik siin seda infotundi pidada. Et mul on tõsine palve, et peame nendest reeglitest kinni, mis me oleme kokku leppinud. Palun, härra peaminister, teil on võimalus vastata. Jaa, aitäh. Et nagu öeldud, Politsei- ja Piirivalveamet valmistus varakult plaanitud Lihula ausamba 20. aastapäeva tähistamiseks. Olgu mainitud, te küsisite, kas korraldajatega suheldi. Korraldajad siiski viivitasid avaliku koosoleku loa taotlemisega ja selgus, tegid seda ebakorrektselt. Lisaks laekus ka PPA-le vihje, et korraldajad plaanivad Lihulasse paigaldada seal teisandatud monumendi koopia ja PPA võttis selle enne paigale asetamist hoiule. PPA saadab monumendi koopia ekspertiisi hindamaks, kas seal leidub keelatud sümboolikat. Meil oleva informatsiooni kohaselt ja politsei informeeris meid oma tegevusest, nagu mainitud, politsei tegutses korrakaitseseadusega kooskõlas. PPA sai piisavalt täpse vihje, tegutses vallast ja mälestusürituse korraldajatelt saadud info alusel. Selles juhtumis pole politsei teinud ühtegi pealtkuulamisega jälitustoimingut. Nüüd küsisite, et kas suheldi. Politsei suhtles eelnevalt Eesti Leegioni sõprade klubiga 1. septembril toimuva avaliku koosoleku teemal. Sai nende esindajatega kokku ka. Pühapäeval toimus Lihula kalmistul ja parklas mälestusüritus. Hoiatustele vaatamata kasutati avalikul koosolekul ka Natsi-Saksamaa sümbolid. PPA tuvastas rikkumise ja algatas ühe väärteomenetluse. Aitäh! Suur tänu ja järgnevalt täpsustav küsimus, Mart Helme, palun.
Ja no mul on arusaamatu muidugi, mille eest politsei hoiatas. Mille eest? Mille eest? Mille eest? Te olete siin sujuvalt hakanud rääkima mingisugustest sümbolitest, keelatud sümbolitest. Palun, keelatud sümbolid on siseline kalmistu. Siseline kalmistu keelatud sümboleid puudutab muide ka seesama 151.1. See puudutab neid keelatud sümboleid, mitte seda siluetti. Ja ma arvan, et te isegi ei ole nii targad, et te teeksite vahet, kas sellel mehel on peas esimese maailmasõja aegne saksa kiiver või teise maailmasõja aegne saksa kiiver. Ma ei usu, et te vahet teete. Ma ei usu, et te nii intelligentsed olete. Aga minu küsimusele, kas need mehed, kes võitlesid 44. aastal olude sunnil oma legitiimse peaministri kohusetäitja kutsel, need olid 10 000 mehed, need ei olnud mingid üksikud, ma ei tea, seikluste otsijad. Need 10 000 mehed, suurusjärk 60 000 meest, kas need kõik olid bandiidid ja fašistid või olid nad Eesti rahva legitiimsete omariiklusõiguste ja oma perede kaitsjad? Vaat sellele te ei vastanud ja ma palun sellele vastust. Selget vastust. Jah, nad kaitsesid Eesti legitiimseid huvisid ja oma peresid või teistpidi, jah, nad olid fašistid. Palun selget ühemõttelist vastust. Aitäh! Aitäh! Hea küsija, kogu selle infotunni ja teie väga eksalteeritult nüüd viimasena üritate siduda Lihulasse paigutatava mälestussamba ja politsei korrakaitse seaduse alusel tegutsemist Eesti ajaloo mõtestamisega. Ma arvan, et see ei ole mõistlik ja veel vähem mõistlik on kiita võõrsümbolite kasutamist mis tahes avalikul üritusel. Ka teie, olgugi et opositsioonis hetkel, peaksite hoolitsema selle eest, et Eestis oleks avalik kord tagatud ja siin ei oleks mitmeti mõistetavaid sündmusi. Aitäh! Aitäh! Ja järgnevalt lisaküsimus. Martin Helme, palun. Ja vastust me sellele ikka ei saanud. Mis siis toimus Eestis 44. aastal? Seda Eesti ajaloo kulgu meie tänane valitsus mõtestas ära punase kraanaga. Te olete selle selgelt ära defineerinud ja ära mõtestanud. Nii et meie siin lihtsalt protestime sellele mõtestamisele. Te olete Vene ajaloo narratiivi jõustajad Eesti valitsuse poolt. Putini käsilas, täpselt nii. Nüüd, mul on mõned küsimused, mis on kogu sellest tänasest diskussioonist õhku jäänud. Esiteks, ma ei saa aru, mis jutt see selline on, et inimesed ei teinud koostööd ja plaanisid paigaldada kuju kuskile. Ja seda tuli ära hoida. Vabandust, inimestel on Eestis põhiseaduslik õigus koguneda, inimestel on põhiseaduslik õigus arvata ajaloo kohta, mida nad tahavad, ja inimestel on õigus panna üles kujusid, mis ei ole kriminaalsed. Kogu see jutt, mida te siit olete rääkinud sellest, kuidas meil oli mingisugune kuritegelik tegevus, on absoluutne vale ja räige seaduse rikkumine ja jõhker võimu kuritarvitamine ning Eesti õigusriigi põhimõtete jalgade alla trampimine. Ja see on põhiprobleem meil praegu. Ajaloogu on seal taustal ka. Nüüd ma tahaksin aru saada, et kas sellisest lähtekohast vaadates siis on niimoodi tulevikus, et kui meie erakond kutsub kokku meeleavalduse valitsus vastu, siis kõigepealt lendavad kohale politseinikud koerte teleskopides, nuiade ja kraanadega, konfiskeerivad kõik plakatid, saadavad need 2 kuuks kuhugile mingisugusesse ekspertiisi ja siis, kui leiavad, et ekspertiis ütleb, et need plakatid ei olegi seadust rikuvad, et siis võite nüüd oma koosoleku ära pidada või? See on ju see loogika, mida te siin tegite, see on ju võimu kuritarvitus. Ja teine, mida te teete? Ise tunnistasite mõlemad, peaminister, siseminister. Valitsus arutas seda asja ennem. Valitsus leppis mingi tegevuskava kokku. A tanki lükkate politsei. Politsei otsustas, politsei kohaldas neid. Ma nüüd küsin, kui seadust rikuti ja ilmselgelt seadust rikuti, ilmselgelt inimeste õigusi rikuti, ilmselgelt kohaldati seadust valesti, teadlikult valesti, kas te kavatsete mõne politsei pealiku lahti lasta või mitte? Ja kui te ei lase, siis te ju tunnistate, et tegelikult nad täitsid teie käsku. Jaa, aitäh, hea küsija. No vot, seal me siis oleme, et ma arvan, et teie kirjeldus küll väga veidras minu jaoks võtmes, ilmselt teie just mitte, kirjeldabki seda, et me endiselt debateerime selle üle, kuidas avalikus ruumis korda tagada, mis tahes sündmuste puhul ja ohtu ennetada. Politseil see õigus on seadusest tulenevalt ja seda nad tegid. Õigusvaidluseks on Eestis alati ruumi.
Selleks on Eestis kohtusüsteem ja kui kellelgi on erinev arvamus, on võimalik sellegi üle debateerida. Nii et see küsimus ei ole siin mitte ajaloo mõtestamise üle, vaid selle üle, kuidas keegi näeb neid sündmusi. Meil oleva informatsiooni alusel politsei tegutses täiesti korrektselt, arusaadavalt ja ainuõigelt. Ja meil ei ole vähimatki kavatsust, siseminister võib selle üle kinnitada, politseijuhte hakata kuidagi vallandama selle alusel. See plaan oli teil, kui ma õigesti mäletan, õnnestus. Aitäh! Suur tänu!